Incamoreremo provvedimenti disciplinari e pecuniari in danno delle rispettive società. Si invitano pertanto gli spettatori presenti ad un comportamento leale all'insegna Sali, sali. Sali, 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 una! Ah, troia. Bravissima, Sari! Oh! Via, Marco. Oh! Sì, ma sono una iella.